Shema sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Mae'r hyn yr ail fideo yn yr darganfotbrofiad o'n profiad ynglyn at sut i defnyddio yr rheolwr pecyn PHP gar Saesnig cyfansoddwr ac hefyd ei cadw'r fa gor Saesnig pecynydd. Felly yn y gyntaf fideo, fe llwyddosom ni i creu un pecyn ac i llawrytho tar arall ac i enedyddio gothrychu ar gyfer pob un ohonynt ac wedyn i rhedeg rhywbeth fodau yn llwyddiannus oedd wrthyn nhw i gyd. Nawr yn y fideo hwn dwi'n mynd i ymgeisio i datblygu pecyn fy hunain i uwchlwytho ac i darostwng i'r cadw'r fa gyda'r enw gar Saesnig pecynydd ar yr gyferiad ar y rhyngrwyd gar Saesnig pecynydd.org. Felly ar gyfer hyn dwi'n mynd i greu eddyl neu taflen newydd gyda'r enw newydd hefyd. Felly yn gyntaf fi'n mynd i symud uwchlaw un wasadlun fel hyn ac wedyn dwi'n mynd i creu yr pregell newydd ar gyfer yr eddyl newydd. Mae'r pecyn hwn yn ei galw yn yr Saesnig HTML fideo chwaraewr. Felly os rydyn yn edrych ar yr arferiad o'r enwad o'r pregellau ac hefyd y dosbarthau ar gyfer yr gythrychau, enghraifft os rydyn yn morrio imiwn i'r marchnatwr TV, mae'r enw'r o'r pregell yn hollol yn y fallythrennau gyda'r arwythnod gysylltnod i wahanu rhwng y geriau ac os rydyn yn edrych yn yr unmodd ar y marchnatwr No Jacko, mae'n ein yn gwneud yr un peth gyda'r fallythrennau wahanwyd gyda'r gysylltnod ac wedyn ar gyfer Mike Oman mae'r pregell ar gyfer yr pecyn yn hollol yn y fallythren. Nawr, os rydyn edrych ar yr enw'r o'r ffeiliau o'r dosbarthiau, maen nhw'n yn hollol yn hybgor yr arwythnod gysylltnod. A lle mae'r enw neu'r geriau yn cael ei wahanwyd, maen nhw'n yn cael ei wahanwyd trwy'r defnydd o'r prif lythren ymlegwyd oddi wrth y llythrennau eraill sydd yn y fallythren ac mae pob un ohonynt yn dechrau gyda'r prif lythren hefyd. Os rydyn yn edrych ar yr eraill, enghraifft ar gyfer No Jacko, mae pob un o'r ffeiliau yn dechrau gyda'r prif lythren ac gyda'r lythren eraill yn yr fallythren. Ac nawr, os rydyn yn edrych ar TV, yn yr un fodd mae'r arferiad ar gyfer gar newydd i dechrau gyda'r prif lythren heb yr arwythnod gysylltnod ac ar gyfer y dechreuad o pob un gar i dechrau gyda'r prif lythren ond wedyn i parhau yn y fallythren. Felly ar gyfer yr pecyn newydd fan yma rydyn mynd i greu sef enw HTML fideo chwaraewr yn Saesnig. Felly ar gyfer y pregell mae angen i ni i defnyddio'r dim ond yr fallythrennau gyda'r gysylltnod fel hyn. Dwi'n mynd i creu y pregell fan yma ac i mewnbynnu yr enw fel hyn. A dyna ni. Nawr, yn angen i morlio yno fe fel hyn. Nawr, dwi'n mynd i creu y strwythurau ac hefyd yr ffeiliau angenrheidiol ar gyfer y pecyn, ar gyfer yr rheolwr pecyn PHP gar Saesnig cyfansoddwr ac hefyd yr cadw fa gar Saesnig pecynydd.org trwy defnyddio yr gorchymyn PHP gwaglau ac wedyn gar Saesnig cyfansoddwr pwynt far ac wedyn gwaglau ac wedyn
gair Saesnig talfyrwyd I gychwyneddu fel hyn. Felly mae'r neges gwell yn arddangos yn dweud ni allai agor yr ffeil mewnbyniad gair Saesnig cyfansoddwr .var oherwydd os ydyn yn rhestru y gymwysiad o'r plyges gyfredol, does dim y ffeil gair Saesnig cyfansoddwr .var yno fe. Roedd hyn yn rhedeg yn gynerach yn yr fideo o'r blaen yn yr plyges arall. Felly os ydyn yn symud fan yna gyda'r enw prawf 1 fel hyn, ac wedyn os ydyn yn rhedeg y gorchymyn, dim ond I arddangos y rhestra o'r gorchymyn neu dewisiadau. Mae'r hyn yn digwydd, ond yn ôl yn y plyges ar gyfer yr fideo chwarae'r, mae'r neges gwell yn arddangos achos mae'r ffeil gair Saesnig cyfansoddwr .var yn bodoli yn yr plyges arall sef prawf 1 fan yna, ond nid yn yr plyges cyfredol. Ond rydyn ni'n gallu datrys y trafferth hon fel y mae e'n dweud ar y dudalen ar y ochr de os ydyn yn llawdi fe yn y plyges sydd rhanbarth o'r amgylchiad amrywolyn gair Saesnig llwybr, ydyn yn gallu ei gyrchu yn hollbydol ac ar yr cefn drefnau Unix ydyn yn hyd yn oed yn gallu gwneud fe yn gwrthydad dwyolyn ac yn ei galw yn uniongyrchol heb yr dehongla'r PHP. Felly nawr os ydyn yn mewnbynnu y gorchymyn fel hyn gyda'r llwybr i'r plyges arall ac yn uniongyrchol yn rhedeg yr ffail gair Saesnig cyfansoddwr .var. Fel dach chi'n gweld, mae'r hyn yn rhedeg heb trafferth hefyd. Felly I datrys y problem hwn, dwi'n meddwl dwi'n mynd I alysgrifio y ffail oddi wrth yr plyges prawf 1 I mewn i'r plyges rhiant sef PHP fel hyn. Neu hyn, ac wedyn os ydyn yn rhestru y ffail fan yna a dyna fe, nawr os ydyn yn mollio yn ôl i'r plyges cartref ar gyfer y defnyddiwr ac wedyn golygu yr ffail ar gyfer yr amlwyneb fel hyn. Trwy'r ychwanegu y llinell newydd I ambenodi yr amrywolyn amgylchiad llwybr I gynnwys yr is-plyges dan yr plyges gartref ar gyfer y defnyddiwr I mewn yn y llwybr amgylchiad fel hyn. Felly nawr, os ydyn yn cymwysio y ffeil ar gyfer yr amlwyneb fel hyn sydd yn gosodiadu yr ymddygiad o'r amgylchiad gyfredol yn y plisgyn neu cregyn ar gyfer y defnyddiwr ar y llinell gorchymyn neu derbynell. Nawr, os ydyn yn allbynnu y cymwysiad o'r llwybr a dyna ni, mae'r llwybr yn gyntaf yn
gyrchu oddi wrth yr is-pregell PHP oddi wrth yr cartref pregell cartref blaen slaes 1. Na'r os ydyn yn dychwelyd i'r pregell ar gyfer yr fideo chwaraewr, ac wedyn na'r os ydyn yn uniongyrchol mewnbynnu y gorchymyn sydd yr un fel yr enw o'r ffeil gar Saesneg cyfansoddwr .far fel hyn. A dyna ni, na'r maen e'n gweithio oherwydd yr ydyn wedi al-leoli neu al-ysgrifio yr ffeil imiwn i'r is-pregell PHP dan yr pregell cartref ar gyfer y defnyddiwr ac imiwn yn yr ffeil ar gyfer y ymwyneb o'r defnyddiwr. Yr ydyn wedi newid yr llwybr amgylchiad i edrych neu gyrchu neu mynedu imiwn i'r is-pregell PHP yn hunan symudol. Nawr, rydyn yn gallu rhedeg yr un gorchymyn gyda'r dywisiad ga Saesneg tyferwyd gychwynyddio fel hyn, ac nawr rydyn yn gallu creu yr becyn newydd fel hyn. Nawr maen e'n gynnig yr enw o'r becyn i fod un blaen slaes HTML gysylltnod gar Saesneg fideo gysylltnod chwaraewr, ac dwi'n mynd i mewnbynnu yr enw gywir sef UNL28 ac wedyn gar Saesneg HTML fideo chwaraewr fel hyn. Wedyn, ar gyfer y disgrifiad, dwi'n mynd i mewnbynnu yn Saesneg. Mae'r hyn yn dosbarth PHP sydd yn ysgrifennu yr codpardiad yn yr ieithoedd HTML, JavaScript ac CSS ar gyfer yr fideo chwaraewr sydd yn seiliedig ar HTML. Ac mae'r manylion ynglyn â'r awdur yn gywir. Ac ynglyn â'r trydded, mae hyn gan y trydded MET sydd yn trydded cod agored. A ydw i eisiau i diffinio dyfyniadau yn rhwng gwerthydol nag ydw. A dwi eisiau i diffinio yr dyfyniadau datblygiad yn rhwng gwerthydol nag ydw hefyd. Ac wedyn dwi'n derbyn yr pregell ar gyfer yr cod targed i fod i mewn yn yr SRX. Ac wedyn ydw i yn cadarnhau yr cenhedliad hwn, ac dwi'n pwyso i'r dodiad i derbyn. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn rhestru y gwynsiad o'r pregell, mae'r hyn ddim yn cynnwys yr ffeil gosodiadedig ar gyfer yr becyn neu'r eddyl, sef gan Saesneg cyfansoddwr .json, ac wedyn y doi pregell SRX ar gyfer yr codtadiad, ac wedyn gar Saesneg marchnatwr ar gyfer yr codtardiad oddi wrth eraill. Felly, os dwi'n yn crethru y rhain fel hyn, dyma ei chymwysiadau. Felly, nawr, y cam nesaf yw i dod i mewn i'r pregell ar gyfer y codtardiad, ac wedyn i greu yr codtardiad ar gyfer y dosbarth hwn, sef y dosbarth HTML fideo chwaraewr. Os ydyn yn torchi i fyny yn y terfynach, dyma'r enw gofod ar gyfer y dosbarth hwn, sef UNL28 gyda'r prif lythren I
ac wedyn all slice, ac wedyn yn yr Saesneg HTML fideo warrior gyda'r prif lythrennau yn y lythrennau H, V a F. I mewn yn y pegell SRX, lle yr ydym ni ar y foment. Felly, mae angen i ni i creu y ffail yn union fel yn yr enw gofod gyda'r prif lythrennau yn yr lythrennau H, V a P fel hyn. Ac wedyn, i mewn ysod yr rhanfachau ar gyfer yr cod PHP. Ac wedyn mae'n angen i datganu yr enw gofod yn union fel yn yr ffeil gosodiadedig ar gyfer yr erthel neu taflen, sef cyfansoddwr.json fel hyn, gyda'r prif lythren yn yr I yn y gyntaf rhanbarth, ac wedyn yr all slice, ac wedyn prif lythrennau yn yr H, ac wedyn V, ac wedyn P fel hyn. Nawr mae angen i creu y cod ar gyfer y dosbarth gyda'r un enw yn union fel hyn. Ac wedyn mae angen i mewn ysod yr ffwythiannau gyhoeddus fel hyn. Yn gyntaf, yr adeiladwr ar gyfer dosbarth sydd ar y foment yn gwneud dim byd, ac wedyn y ffwythiant i gyrchu y cod HTML fel hyn gyda'r enw gyrchu HTML, ac fan yma rydym mynd i dachwelyd y cod HTML fel hyn. Ar y foment rydym mynd i dachwelyd dim byd, ond yr tag ar gyfer y pyniad 1 gyda'r rhyw fath o teitl fel HTML fideo warrior fel hyn. Dim ond hyn ar y foment. Nawr, os ydyn yn ychydig y ffail, ac wedyn symud i fyny, ac wedyn creu y pregell ar gyfer yr tafholiad fel hyn. Nawr, rydyn yn gallu creu yr ffeil munigau ar gyfer yr app neu cymwysiad rydyn eisiau i defnyddio dosbarth HTML fideo warrior yno fe, ac fel arfer i mewn ysod y ffiniau o'r cod PHP. Ac wedyn, oherwydd rydyn yn defnyddio yr rheolwr pecyn PHP cyfansoddwr yn edrych na'r yn waith law yn cynnwys pob un llyfrgell ar gyfer pob un pecyn rydyn dim yn eisiau neu angen i cynnwys dim ond yr unwaith yr llyfrgell sydd yn galw y rhain i gyd gyda'r enw hunan llwyth fel hyn, drwy defnyddio'r ffwythiant yn yr iaith PHP i erbyn unwaith yn Saesneg.
Ac wedyn mae'n angen i ni I enyddeiddio neu I creu y gwrthrych yn y cymwysiad hwn ar gyfer yr fideo warrior, rhywbeth fel hyn. Trwy defnyddio'r awyddar newydd I enyddeiddio y gwrthrych oddi wrth y dosbarth fel hyn. Gyda'r enw gofod cywir. Ac hefyd prif lythrennau cywir hefyd. Achos mae'r enw gofod INL28 blaen all slice HTML video warrior ac wedyn unwaith eto all slice gyda'r enw o dosbarth sydd yr un fel HTML video warrior fel hyn. Ac wedyn cromfachiau fel hyn I galw ar yr adeiladwr ar gyfer y dosbarth hwn. Ac nawr, yr un gallu rhedeg yr ffwythiant oddi wrth y gwrthrych hyn sydd yn cyrchu yr HTML fel hyn. Ac wedyn yr un yn gallu atodi yr arthnod llinell newydd ar ôl yr allbeniad. A dyna ni. Dyna'r cod I gyd ar y foment. Felly os yr un yn ychyp y ffeil ac nawr os yr un yn rhedeg yr gorchymyn PHP gyda'r ffeil hwn, beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. Does dim byd. Y rheswm yw, mae angen I ni I mewnosod yr arwyddar arllesio I allbynnu yr allbeniad oddi wrth y ffwythiant hwn. Felly nawr, os yr un yn ychyp y ffeil ac unwaith eto rhedeg un gorchymyn, a dyna ni, mae'n ein gweithio. Nawr, os yr un eisiau I rhedeg y cod yma, sef menegau.php union yn y poriwr, yr un yn gallu cychwyn yr gwenydd ar gyfer y poriwr trwy'r gorchymyn. PHP unwaith eto fel hyn, PHP gwagle namin prif lythren S ar gyfer gar Saesneg gwenydd ac wedyn yr lleoliad o'r gwenydd ar poriwr sef yr gweithdewr lleol ac wedyn y porthladd wedi'r gwahanod tar fel ac wedyn yr lleoliad o'r plegell ar gyfer yr gwreddyn o'r gwenydd yma sef plegell cyfredol sef blaen slaes gafdrif, blaen slaes un, blaen slaes PHP ac wedyn blaen slaes HTML cysylltnod fideo cysylltnod warrior. Ac wedyn prafholi fel hyn. Ac wedyn y bottom doddiad. A dyna ni. Dyma'r gwenydd ar gyfer y PHP wedi ei dechrau ac nawr yr un yn gallu cyferio y dudalen oddi wrth y poriwr ato fe fel hyn. Nawr ar y ochr dde, dwi'n mewnbynnu yr cyferiad yn y gwenydd union yn y poriwr ar gyfer yr greddyn o'r pegellau ar gyfer y gwenydd. A dyna ni. Dyma'r ffeil menegau.php yn cael ei gwenio ar yr gwenydd, nid ar y concret, ond ar yr
cyfrifiadur lleol. Os ydych chi'n gweld yr fideoedd eraill yn fy sianel fan yma, fe byddech chi'n wedi gweld fy fideo lle rydyn ni'n datblygu yr app wefan sef yr fideo chwaraewr ar y ochr chwith. Mae'r hyn yn hollol yn ei ysgrifenwyd yn yr iaith HTML a JavaScript, heb unrhyw defnyddiad o PHP o gwbl, ac nawr, gyda fe, dwi'n meddwl rydyn ni'n wedi dod i'r cyfnod lle mae'n yn weddol defnyddiadwy. Rydyn ni'n gallu mewnforio ac allforio rhestrau o'r fideoedd i chwarae, a pan rydyn ni'n clicio ar rhestr o'r fideoedd, rydyn ni'n gallu dywys pa un i chwarae. Ar y foment mae'r rhestr chwarae yn wag. Dyma'r rheswm pam mae gyda ni y neges gwall ar y sgrin heb canfod fideo gyda fformat sy'n cael ei gynnal na math mime. Felly dwi'n meddwl y cam nesaf yw i drosglwyddo y codtadiad ysgrifenwyd yn yr iaith HTML a JavaScript oedd wrth y tudalen ar y ochr chwith i'r ochr dde, ac fe dylai hyn yn gwerthededd syml oherwydd mae gyda ni dim ond yr cod yn y HTML a JavaScript, ac ar yr agwedd o'r iaith PHP mae'r rhain dim ond llinellau i gadw ac i ymdrin. Nawr ar y ochr chwith yn y terfynell mae gyda ni yr holl codtaddiad ar gyfer yr tudalen ar ochr dde, sef y fideo chwaraewr. Ac dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu cynnwys yr holl cymwysiad o'r ffel yma i mewn yn yr anniwolyn llinell yn yr iaith PHP, ac wedyn i dachwelyd fe fel y gwerth dachwelediedig i'r ffwythiant sydd yn galw ar yr goddrych ar gyfer yr fideo chwaraewr, ac fe ddylai hyn yn gweithio yn uniongyrchol. Felly dwi'n mynd i ysgrifennu neu alysgrifio o holl ffeil hwn i mewn i'r cyfeiriadwyr neu plegell gyfamsorol ar yr amgylchiad Linux hwn, ac dwi'n mynd i chroi yr ffeil enw rhywbeth fel cyfamsorol neu TMP1 fel hyn, achos mae'r hyn dim ond fel cyfamsorol ar gyfer yr trosglwyddiad o'r cod. A dyna ni. Nawr dwi'n mynd i adael y ffeil yma ac i dachwelyd i'r cod ar gyfer yr dosbarth fideo chwaraewr fel hyn. Ac wedyn ar y llinell 14, dyma'r lle rydyn yn dachwelyd y llinell ar gyfer y codtaddiad HTML ar gyfer y fideo chwaraewr fel hyn, ac dwi'n mynd i ymlygu hyn gyda'r llinellau o'r cysylltnodau wedi ei swbi mas o'r codtaddiad oddi wrth yr dehongliwr. Nawr dwi'n mynd i dileu yr holl llinell o'r cod oddi wrth y llinell 17, ac nawr dwi'n mynd i cynnwys yr holl llinellau oddi wrth yr ffeil gyfamsorol yn y plegell cyfamsorol TMP fel hyn. A dyna ni. Nawr fan yma, mae angen i ni i addasu y cod hwn yn ychydig, yn gyntaf oherwydd y gallai yr cod yn cael ei defnyddio fel rhanbarth bach o rhyw tudalen yn atrach nag dim ond un tudalen gyfan. Mae angen i ni i beidio a defnyddio y tagiau holl tudaleniedig, enghraifft fel yr tag
gyda'r gar Saesnig dogfen fath, fan yma ar y llinell 17, ac hefyd y tag gyda'r gar Saesnig pen, neu peniad ar gyfer y tudalen, achos yn yr tudalen HTML ar unrhyw tro mae angen I fod dim ond un adran pen ar gyfer y tudalen, ac hefyd yr un beth ar gyfer yr tag gar Saesnig corff, achos mae angen ar y tudalen I fod dim ond un tag corff. Felly mae angen I ni I dybiad fe fydd yr cod yn cael ei cynnwys yn y tag corff o ryw tudalen arall, ac felly mae angen I ni I beidio a cynnwys tagiau fel y tag dogfen fath, y tag peniad, ac hefyd y tag corff. Union yn y cod yma, yn yr achos mae'r rhain wedi yn bodoli ar yr tudalen sydd yn galw ar yr dosbarth fideo chwaraewr. Felly mae angen I ni I ail-ysgrifennu y cod toddiad heb yr tagau hyn fel hyn, na'r oddi wrth yr llinell lythrynol sydd yn cael ei dachwelyd oddi wrth yr ffwythiant Saesnig gair I gyrchu yr HTML, dyn wedi odynnu neu dileu yr tagiau ar gyfer yr dogfen fath, ar gyfer y pen, ac hefyd ar gyfer y corff, ac hefyd ar gyfer yr HTML. Felly, nawr mae gyda ni y cod sydd ddim ond yn addas ar gyfer ei defnyddio fel rhanbarth o'r rhyw tag corff sydd yn eisoes yn ei bodoli. Enghraifft ar y dechreuad o'r rhanbarth yma, mae gyda ni y dechreuad o'r cod JavaScript gyda'r agor tag ar gyfer y sgript. Wedyn, ar y llinell 31, yr sy'n yn cael yr adran ar gyfer yr JavaScript gyda'r cae tag ar gyfer y sgript, ac wedyn mae gyda ni yr tagu ar gyfer yr gwrthrychau ar gyfer yr testyn ar y tudalen, ac hefyd yr gwrthrychau ar gyfer y defnyddiwr I mewnbynnu testyn neu I dywys llinellau, ac hefyd y gwrthrych ar gyfer y fideo hunain, ac wedyn ar ôl hynny ar yr llinell 51 mae gyda ni yr agor tag ar gyfer y sgript hefyd ar gyfer rhanbarth arall ar gyfer y iaith JavaScript sydd yn cynnwys y ffwythiannau ysgrifennyd yn y JavaScript sydd ar ymdrin ar yr swyddogaethau angenrheidiol ar gyfer y fideo chwaraewr yma. Ac wedyn, os ydyn y torchi i'r gwelod ar y llinell 220, dyma'r cae tag ar gyfer yr adran y sgript, ac wedyn ar y llinell 221, dyma'r cae single dyfnod ar gyfer yr llinell sydd yn cynnwys yr holl codsiadad hwn sydd yn cael ei dachwelyd oddi wrth yr ffwythiant yma sydd yn llwybrdffordd o'r dosbarth HTML fideo chwaraewr gyda'r enw cyrchu HTML sydd yn ffwythiant gyhoeddus. Nawr, y peth nesaf i'w wneud yw, oherwydd rydyn yn defnyddio yr single dyfynod I dyfynnu yr holl llinell ar gyfer y cod toddiad ar gyfer y fideo chwaraewr yma, mae angen I ni I dihangu unrhyw arwythnod single dyfnod I mewn yn y cod tarddiad yma, fel na allo fe yn cael ei cymryd fel yr cae single dyfnod ar gyfer yr llinell dallwelwyd oddi wrth yr ffwythiant cyrchu HTML. Felly ar gyfer hyn,
ar y llinell 16 yn mynd I archwilio ar gyfer pob un achos o'r arwyddnod single diwrnod fel hyn. A dyma'r y gyntaf achos, ac wedyn dwi'n mynd I dianc yr arwyddnod hwn yma trwy defnyddio yr arwyddnod o slaeth fel hyn. Ac unwaith eto fan yma. Ac unwaith eto fan yma. A dyna ni I gyd. Felly nawr, os dwi'n yn ychyb y ffel fel hyn, ac wedyn os dwi'n nawr ar y terfynach arall yn morglio i'r cegell ar gyfer yr prawfholiad fan yma, a dyma'r ffel mynegau.php sydd ar y foment dim ond yn y deddio yr gorchrych ar gyfer y fideo chwaraewr ac wedyn yn allbynnu yr archwiliad oddi wrth yr ffythiant gyrchu HTML oddi wrth yr gorchrych hwn. Nawr, os ydyn yn dechrau gwenydd ar gyfer yr gwenydd we ar y cyfrifiadur lleol ar yr gwesteiwr lleol ar y porthladd tar mail oddi wrth yr plegell cyfredol fel y plegell gwreddyn ar gyfer wefan sydd yn cael ei gwenwyd oddi wrth yr gwenydd we yma. A dyna ni. Nawr ar yr wefan fan yma, sef yr un tudalen ar yr gwesteiwr lleol ar y porthladd tar mail, os ydyn yn llawn datblygiad tudalen, beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. Dwi'n nawr yn pwyso ar y botwm me rheoli gyda'r botwm F5. A dyna fe. Yn ymddangos, mae'r holl fideo chwarae yn ein arddangos heb unrhyw trapedd o gwbl. Ond nawr, os ydyn yn pwyso ar yr botwm I mewnforio yr chrysl chwarae, a fydd y fideo chwaraewr hwn yn gweithio, wel, cawn ni'n gweld. Wel, nawr, os ydyn yn edrych ar yr fideo chwaraewr, maen wedi mewnforio y rhestr o fideoedd yn llwyddiannus, ond pan ydyn yn clicio arnynt, does dim byd yn digwydd, achos mae gyda ni y neges gwall fan yma ynglyn â'r diogelwch, neu allai y cymwysiad fan yma yn llwytho, neu yn cael ei gysylltwyd, ac dwi'n yn dychmygu fe allai hyn I fod yn gysylltiedig gyda'r diffygiad o'r tagiau, enghraifft o'r dogfen fath, ac hefyd o'r tag pen, ac hefyd o'r tag corff, imiwn yn yr tudalen fan yma, achos yn y cortaddiad fan yma ar gyfer y mynegau.php ydyn ni'n dim ond yn adleisio neu allbynnu yn ôl yr allblyniad oddi wrth yr ffythiant cyrchu HTML sydd ddim yn cynnwys o gwbl unrhyw tag ar gyfer yr dogfen fath neu corff neu pen oherwydd o'r ni'n dim ond nawr wedi ei godynnu mas. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf yw I fe'n ysod nhw neu y rhain imiwn i'r
ffeil munegau.php fel hyn. Yn gyntaf dy mynd i adael yr ffeil fan yma ar gyfer dosbarth ac dy mynd i modifio i'r Packagist ar gyfer prawfholiad ac wedyn dy mynd i amnewid yr ffeil munegau.php fel hyn ac nawr dy mynd i mewnbynnu neu mewn osod y tagiau angenrheidiol fel hyn. Angen yr manylion ar gyfer yr sypyn awrthnodiau i fod yn y UTF-8 enghraifft. Ac wedyn mae'n angen i ni i mewn osod y corff tag fel hyn. Ac wedyn y cae tag ar gyfer y corff. Ac wedyn y cae tag ar gyfer yr HTML. Ac wedyn mae'n angen i ni i acib y ffeil fel hyn. Nawr, os ydyn yn llandadebiad y dalen, fan yma ar yr lleol gwesteiwr ar y porthladd tar bil, beth sy'n digwydd? Mae'n cael ni'n gweld. Wel, mae'r un neges gwach yn arddangos fel o blaen, sydd yn cysylltiedig gyda'r diogelwch. Felly, os ydyn yn edrych yn fwy fanwl ar yr cyferiad o'r fideoedd, maen nhw'n un gyd a dechrau gyda'r gair Saesnig ffeil ac wedyn y gwahanod ac wedyn y tryfflig blaen slaes ac wedyn yr swper llawn oddi wrth yr cefn-drefn ffeil ar gyfer yr cyfrifiadur yn yr gwerthred cefn-drefn Linux. Felly nawr mae angen i ni i atgoffa ein hunain, nid ydym ni na mwy yn rhedeg yr cod HTML hwn fel cod HTML ffeil i mewn yn yr cefn-drefn ffeil o'r gwerthred cefn-drefn, ond yn ytrach mae gyda ni y ffeil yma oddi wrth yr concrit sydd yn cael ei gwenwyd oddi wrth yr gwenwydd gyda'r gwe gwesteiwr lleol ar y porthladd tar mil. Ac felly oherwydd hyn, oherwydd yr is-adeiladeth o'r diogelwch sydd yn angenrheidiol ar gyfer yr gwefan neu y rhongryd neu yr gwenydd gwe, ni all y gwenydd gwe yn gwenio yr ffeiliau gyda'r cyferiadau yn uniongyrchol oddi wrth yr cefn-drefn ffeil oddi wrth yr cyfrifiadur oherwydd y rhesymau gysylltiedig gyda'r diogelwch i wahardd y holl fyd oddi wrth yr ffeiliau mewnol o'r cyfrifiadur. Felly, ar gyfer y gwenydd gwe hwn, ni allwn ni defnyddio'r llwybrau oddi wrth yr cefn-drefn ffeil oddi wrth y cyfrifiadur, ond yn hytrach mae angen i ni i defnyddio'r cyferiadau sydd yn cyflawni yr erfyniadau o'r diogelwch ar y gwenydd gwe. Yn gyntaf mae angen yr cyferiadau ar gyfer y feidoedd hyn i fod yn cyferiadau HTTP yn rhyw lle sydd yn cyrchadwy neu mynediadwy trwy'r protocol HTTP. Ac ar y gyfamser, nid ydy'r Packagist blaenslais cartref, blaenslais 1, blaenslais llawrythiadau Packagist sydd mynediadwy neu cyrchadwy gyda'r poriwr ar y gwenydd gwe oherwydd nid ydy'r Packagist hon wedi ei benodwyd fel rhywle ar y gwefan ar gwenydd gwe fan yma.
Felly yn gyntaf, mae angen i ni i alusod yr fideoedd hyn yn rhywle sydd yn gyrchadwy gyda'r poriwr. Felly nawr ar yr ochr dde, dyma'r lle mae'r fideoedd yn bodoli, sydd yn angyrchadwy gyda'r poriwr, neu yn anfynedadwy gyda'r poriwr. Ac wedyn ar y ochr chwith, mae gyda ni y pegell gwenwyd gyda'r gwenydd gwe PHP, ac fel hyn, mae'r hyn yr pegell gwreddyn ar gyfer yr gwefan hon. Felly, trwy'r gwefan hon, yr hyn yn gallu mynedu neu gerchu unrhyw pegell sydd ar yr hyn gwasadlun neu islaw i'r pegell gwreddyn. Felly dwi'n mynd i creu pegell i gynnwys fideoedd hyn fel hyn. Nawr, dwi'n mynd i symud y fideoedd ar yr ochr dde i'r pegell fideoedd fel hyn. Ac nawr, os rydyn yn edrych ar yr ffeil chwarae rhestr.txt, yn gyntaf, mae'r llewriad o'r fideoedd nawr yn anghywir oherwydd nid ydyn nhw na mwy yn y pegell blaenslaes cartref, blaenslaes 1, blaenslaes llawdrwythiadau, ac yn ôl, nid oedd y protocol ffeil gwahanol blaenslaes yn ddilys beth bynnag ar gwenydd gwe. Felly, rydyn ni'n gallu cywirio y rhain fel hyn. A wedyn achub y ffeil. Nawr, yn ôl ar gwesteiwr lleol, porthladd Tarmil, rydyn ni'n gallu dileu y fideoedd fel hyn, ac wedyn al fewnforio y rhestr chwarae fel hyn. Nawr, mae'r fideoedd yn chwarae achos mae nhw yn nawr yn yr pegell neu llewriad sydd yn cyrchadwy gyda'r poriwr ar yr gwenydd gwe, ac hefyd gyda'r llwybr sydd yn berthnasol i'r llewriad cyfredol o'r tudalen. Enghraifft, os rydyn yn edrych ar yr cyfeiriad fan ymar, mae'r cyfeiriad llawn o'r pob un fideo yn dechrau gyda'r protocol HTTP, ac wedyn gwahanol blaenslaes, ac wedyn gwesti'r lleol gwahanol porthladd Tarmil, ac wedyn blaenslaes, ac wedyn yr pegell fideoedd. Mae'r hyn cyfeiriad neu llawn llwybr i'r fideoedd sydd yn adnabyddus gyda'r gwenydd gwe. Felly nawr, mae'n ymddangos mae'r fideo chwaraewr yn gweithio yn iawn, ond dwi'n meddwl os ydyn ni eisiau i gyfrannu hyn ar cadw'r ffa, mae angen i ni i defnyddio y geiriau yn Saesneg yn ytrach na Cymraeg, ac wedyn dwi'n mynd i gyfieithu yr geiriau oedd Cymraeg i Saesneg cyn yn darsong y pecyn hwn, sef yr pecyn cod tarddiad ar gyfer HTML fideo chwaraewr ar y cadw'r ffa.
Felly ar gyfer hyn, dwi'n mynd i dychwelyd i'r codtadiad ar gyfer y dosbarth o'r HTML fideo chwaraeo fel hyn i mewn i'r pregell srec neu tardiad, ac wedyn dwi'n mynd i olygu ffeil ar gyfer y dosbarth, ac wedyn ar gyfer grŵp 1 llinell lythrenol sydd yn yr iaith Cymraeg, dwi'n mynd dim ond i gyfeithu nhw i mewn i'r Saesneg fel hyn. Ac ati. Er enghraifft, ar gyfer mewnforio i Saesneg mewnforio, ac ar gyfer arforio y gair Saesneg hefyd. Ar gyfer y testyn ar gyfer yr lleoliad cynalwr, ar gyfer yr mewnbyniad o'r testyn, ar gyfer os ydy'r defnyddio'n eisiau i mewnbynnu y cyfeiriad o'r rhyw fideo ar y rhwngrid neu gwe yn waith law fel hyn. Nawr, os rydyn yn ychydig y ffeil ac yn llawdriniaeth y dudalen, beth sy'n digwydd? A dyna ni. Nawr, dwi'n meddwl mae'r codtadiad hyn yn barod i uwchlwytho i'r wefan i gyfrannu gyda'r eraill. Felly nawr, os rydyn yn edrych ar y gwybodaeth ynglyn at cyhoeddi pecynau, yn gyntaf mae angen i wirio mae'r gwybodaeth hyn yn yr ffeil cyfansoddwr.json ar yr gwredyn o'r bygellau ar gyfer yr becyn. Felly os rydyn yn symud i'r pegell rhiant ac wedyn yn edrych i mewn yn yr ffeil cyfansoddwr.json, mae gyda ni yr enw o'r becyn ac wedyn y ddisgrifiad, ac wedyn ar gyfer yr adran ar gyfer yr erfyniad mae angen i ni i mewn ysod yr manylion ynglyn ar PHP. Felly ac rydyn ni'n gallu dweud rydyn ni'n eisiau trafodaeth o PHP sydd yn fwy neu yn gyfartalu i 7.4 fel hyn. Nawr, os rydyn yn ychydig y ffeil, mae angen i ni i rhedeg yr meddalwedd yr cyfansoddwr .var i ddilysadu yr pecyn fel hyn. A dyna ni, mae'n dweud mae'r ffeil cyfansoddwr.json yn nilys. Wedyn mae angen i ni i amrywio yr ffeil, sef i ychwanegu yr ffeil cyfansoddwr.json i'r cadwrfa git neu VXS arall i'w amrywio fe. Felly, ar gyfer hyn, mae eisoes gyda mi yr cyfrif ar y wefan github.com ac dwi'n eisoes ar y tab ar gyfer yr cadwrfedd. Felly, mae angen i mi i dim ond i clicio ar y botwm fan yma i creu yr cadwrfa newydd fel hyn. Ac wedyn, dwi'n mynd i mewnbynnu yr un enw fel ar gyfer y pregell, sef HTML, ac wedyn fideo, ac wedyn chwaraewr, ac wedyn dwi'n mynd i mewnbynnu y ddisgrifiad. Nawr, mae'n dweud mae'r hyn yn dosbarth PHP i allbynnu yr codtadiad ar gyfer y HTML a JavaScript ar gyfer yr chwaraewr fideo, ac mae'r hyn yn codtardiad sydd yn gyhoeddus. Ac wedyn dwi'n mynd i anwybyddu i ychwanegu yr ffeil ar gyfer y darllenwch fi, ac wedyn dwi'n mynd i anwybyddu yr dewisiad i ychwanegu yr batrwm llun ar gyfer yr git anwybyddu ar gyfer yr
trwydded, dwi'n mynd I dewis yr MET trwydded sydd yn trwydded cod tardiad ogorod. Ac wedyn, dwi'n mynd I clicio ar y botwm I creu yr cadwrfa. A dyna ni, nawr mae angen I uwchlwytho oddi wrth y cyfrifiadur lleol i'r wefan fan yma. Nawr, cyn uwchlwytho I fyny i'r GitHub, dwi'n mynd I wirio y pegellau ac hefyd y ffeiliau sydd dwi'n eisiau i'w uwchlwytho nhw ac y rhai sydd dwi'n ddim yn eisiau I uwchlwytho nhw. Felly, ynglyn â'r pegell vendor, dwi'n mynd I anwybyddu y pegell hon yn y uwchlwythiad. Achos mae'r hyn yn cynnwys yr cod tardiad oddi wrth yr eraill. Ac wedyn ynglyn â'r pegell prawfholiad, dwi'n meddwl mae'n defnyddiol ar gyfer yr defnyddiwr eraill I gael rhyw fath o'r cod enghreifftiau ac roedd yr pegell gyda'r y fidoedd yn yr is-pegell hon yn gynerach, ond fe oedd y pegell hon yn cael ei dilewyd, achos dwi ddim yn eisiau I uwchlwytho y fideoedd I fyny i'r cadwrfa, dim ond y cod tardiad. Wedyn ynglyn â'r pegell SRX, dyma'r cod tardiad ar gyfer y pecyn hwn. Ac wedyn, mae gyda ni yr ffeil gosodiedig ar gyfer yr rheolwr pecyn PHP gyda'r enw gair Saesnig cyfansoddwr, sef yr ffeil cyfansoddwr.json. Felly, yn gyntaf mae angen I mi I wirio mae'r meddalwedd Git wedi ei mewnsefydlyd ar y cyfrifiadur ac dwi'n yn gallu gwneud hyn trwy mynd fyny yr gorchymyn Git gwaglau ac wedyn namin cymorth fel hyn. A dyna ni, mae'r hyn yn gwirio mae'r Git wedi ei mewnsefydlwyd. Nawr fi'n angen I creu yr ffeil ar gyfer Git I anwybyddu y pegell vendor neu marchnatwr fel hyn. Fi'n angen I creu yr ffeil gyda'r enw .git ac wedyn gair Saesnig anwybyddu fel hyn ac wedyn I mewnbynnu yr enw o pegell I anwybyddu fel hyn ac wedyn I achub y ffeil. A dyna ni. Nawr, I creu yr cadwrfa ar yr cyfrifiadur lleol I paratoi y pecyn I uwchlwytho I fyny i'r wefan GitHub, yn gyntaf mae angen I ni I rhedeg y gorchymyn Git gwaglau ac wedyn gair Saesnig cyfarwyd I gwachwyneddu fel hyn. A dyna ni. Nawr mae hyn wedi creu pegell gyda'r enw llawn y talnod Git yn y pegell o'r eddl neu taflun. Nawr y cam nesaf yw I ychwanegu y ffeiliau ac hefyd y pegellau I gyd I mewn i'r cadwrfa lleol yn yr pegell cyfredol fel hyn trwy mewnbynnu y gorchymyn Git gwaglau ac wedyn gair Saesnig ychwanegu ac wedyn gwaglau ac wedyn llawn y talnod. A dyna ni. Nawr y cam nesaf yw I ymchwimo y trotegaeth cyfredol I mewn i'r cadwrfa Git fel hyn. Git gwaglau ac wedyn gair Saesnig ymchwimo ac wedyn namin M ar gyfer yr sylweb sef dechreuedig gollyngiad ac wedyn y botwm doddiad. Ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'n defnyddiol I cael rhyw fath o'r ffeil darllenwch fi yn yr taflun fan yma. Felly dwi'n mynd I agor yr ffeil gyda enw yn y prif rhywlennau darllenwch fi ac wedyn .md ar gyfer I
marcio I lawr ac dwi'n mynd I mewnysod yr enw o'r pecyn yma sydd dim ond HTML cysylltnod fideo cysylltnod chwaraewr fel hyn ac wedyn I achub y ffeil ac wedyn I ychwanegu hyn imion i'r git hefyd fel hyn a dyna ni ac unwaith eto I amrymo yr protogaeth cyfredol fel hyn nawr mae'n angen I creu y prif cangen fel hyn git gwacle gar Saesnig cangen ac wedyn na mynd prif literen M ar gyfer y prif ac wedyn gar Saesnig prif fel hyn a dyna ni ac nawr mae angen I ni I ychwanegu yr cychwynfa ar gyfer yr cadwrfa angysbell fel hyn yn gyntaf git gwacle angysbell gwacle ychwanegu ac wedyn cychwynfa neu cychwynfan ac wedyn y cyferiad o'r cadwfar ar yr rhongrwyd fan yma ac wedyn I lido y mewn fel hyn ac wedyn mae angen I derfynu gyda'r derfyniad neu oldodiad point git fel hyn nawr mae angen I gwthio yr protogaeth cyfredol neu prif i'r cadwrfa yn y cychwynfa fel hyn git gwacle gwthio na mynd yw ac wedyn yr cychwynfa ac wedyn prif fel hyn ac wedyn yr enw defnyddiwr ar gyfer GitHub fel hyn felly wedi mewnbynnu ar cyfrina'r beth digwyddodd oedd y neges gwall yma sydd yn dweud roedd y cynhaliad ar gyfer yr dilysadaeth o'r cyfrina'r wedi ei godynwyd ar yr 30 o mis Awst 2021 a tolwg gweler yr tudalen fan yma'r a dyma'r cyferiad felly os ydyn yn alysgrifio y cyferiad hwn ac I lido mewn yn y poriwr dyma'r gwybodaeth beth mae'r tudalen hwn yn dweud yw yn edrych na mewnbynnu yr cyfrina'r ar gyfer yr mewnllofnadiad i'r wefan mae angen I ni os ydyn eisiau I defnyddio'r cadwrfa angysbell pan ydyn yn cael ei cymellwyd gyda'r y cymell ar gyfer y cyfrina'r mae angen I ni I mewnbynnu y tocyn mynediad bersonol neu yn angen ydyn gallu defnyddio rhyw fath o cynhwywr fel y rheolwr cred testyn git felly nawr os dwi'n yn clicio ar y gysylltiad ar gyfer gwybodaeth ynglyn at sut I creu yr tocyn mynediad bersonol a dyna ni yn gyntaf mae'n dweud mae angen I dilysadu yr cyferiad e-post ac wedyn mae'n dweud yn yr gornel uchod o'r tudalen I clicio ar yr ffoto o'r amlwyneb ac wedyn I clicio ar gosodiadau ac wedyn ar yr ochr bar I clicio ar gosodiadau dablagwr felly os ydyn mynd nawr i'r ffoto ar gyfer yr amlwyneb ac wedyn I clicio ar gosodiadau ac wedyn I clicio ar gosodiadau ar gyfer dablagwr ar y gwelod
Nawr mae angen I clicio ar y tocynnau ar gyfer mynediad bersonol fel hyn. Nawr mae angen I clicio ar y botwm I genedlu docyn newydd fan yma. Ac wedyn mae'n angen I rhoi y disgrifiad ar gyfer y defnyddiad o'r tocyn ac dwi'n mynd I mewnbynnu hyn, sef I gwthio I mewn I gyd oddi wrth rhywle yn gysbell. Ac wedyn ar gyfer yr gor amseru, dwi'n mynd I diwedd 90 dydd. Ac wedyn anglyn ar am rhedadau, dwi'n mynd I diwedd pwp dim, sef y mwyaf. Ac wedyn dwi'n mynd I clicio ar y botwm I cenedlu y tocyn. Nawr mae angen I alsgrifio y tocyn ac rydyn yn gallu clicio ar yr eicon fan yma I alsgrifio. Ac nawr dwi'n mynd I bastio fe I mewn yn y ffel fan yma i'w cadw yn ddiogel. Nawr, yn ôl ar y terfynell, dwi'n mynd I mewnbynnu yr gorchymyn I gyd gwthio unwaith eto, fel o'r blaen, fel hyn. Ac nawr dwi'n mynd I lido mewn y tocyn o'r blaen. Nawr mae gyda ni neges gwach arall. Mae'n dweud cyn gwthio yn gyntaf mae angen I gyrchu. Dyma'r neges gwach. Nawr, gyda'r tocyn mynediad bersonol ac hefyd gyda'r gorchymyn I gwthio, gyda'r dewisiad yn ychydig yn gwahanol, sef yn ytrach na defnyddio dewisiad namin yw I defnyddio y dewisiad namin F. Fel y fo gorchymyn gyd gwthio namin F. Cychwyn fan, prif, mae'r gweithreddiad yn ymddangos wedi gweithio yn llwydiannus y tro hon. Felly nawr ar y tudalen ar gyfer yr HTML fideo chwaraewr os ydyn yn derbyn tudalen fan yma. Nawr mae gyda ni cod tarddiad wedi ei uwchlwythwyd I mewn i'r cadwrfa ar y GitHub. Felly yn ôl ar y tudalen ar gyfer Packagist.org. Fan yma ydyn ni wedi ymrwymo yr ffail ac nawr mae angen I gyhoeddi fe. Yn gyntaf mae angen I mynd lafnodi ar y wefan fel hyn. Ac wedyn I clicio ar y gysylltiad I darganfotbrofiad. Nawr mae angen I ddymbynnu yr URL ar gyfer y cadwrfa ar y GitHub. Felly os dwi'n mynd i'r cyfeiriad ar y poriwr ac wedyn I declicio ac wedyn I diwys I alysgrifio ac wedyn I lido mewn fan yma a dyna fe. Nawr os dwi'n yn clicio ar y botwm I wirio nawr mae'n dweud mae'r enw ar gyfer y pecyn ar gyfer yr cadwrfa yn ENL 28 /HTML gysylltnod fideo gysylltnod chwaraewr. Wedyn pwyswch ar y botwm I darostwng neu darganfotbrofiad I cadarnhau ac ydw.
A dyna ni. Nawr, mae'n dweud mae angen I ysodi I fyny yr bach ar gyfer GitHub fel y cyffo yr becanydd ei diwydarid pryd bynnag rhywun yn gwneud y gwthiad trwy'r Git. Felly os rhywun yn clicio I agor yr cysylltiad ar gyfer y bach GitHub, felly ar y dudalen fan yma ar y ochr dde, mae'r dwy ffordd I osodi I fyny yr bach ar gyfer GitHub. Yn gyntaf, rhywun yn gallu cysylltu y gyfrif ar GitHub gyda'r cyfrif ar wefan Packagist.org, sef os rhywun yn clicio ar y tri bar fan yma ac wedyn I dewis yr gyfrif fan yma. Wedyn os rhywun yn dewis gosodiadau, mae gyda ni yr botwm I gysylltu gyda'r cyfrif ar GitHub, ond yn al, rhywun yn gallu ffurfweddu yr cadwrfa yn GitHub I creu yr gwe fach GitHub ar gyfer yr cadwrfa ar gyfer yr eddol neu tablen, ac ar y dudalen fan yma mae'n arddangos yr gosodiadau ar gyfer hyn, ac felly ar yr wefan GitHub yn gallu mewnbynnu y gosodiadau hyn ar gyfer y cadwfa drwy'r dewis y taflen neu eddol berthnasol, sef yr un fan yma, gyda'r enw HTML cysylltnod fideo cysylltnod chwaraewr, ac wedyn ar yr tri dot fan yma I dewis gosodiadau, ac wedyn ar yr ochr chwith I dewis yr gwe fach neu gwe fachau, ac wedyn mae angen I ni I ychwanegu gwe fach fel hyn, ac wedyn mae angen I ni I alsgrifio ac I lido mewn gosodiadau ar y ochr dde i'r chwith fel hyn. Ac wedyn ar gyfer yr cyfrinach mae angen I clicio ar gysylltiad fan yma. Ac wedyn I dewis yr botwm I arddangos y tocyn API fel hyn. Ac wedyn I clicio ar y botwm I ychwanegu gwe fach fel hyn. A dyna ni. Nawr, os rhywun yn dychwelyd i'r tudalen ar gyfer y pecyn hyn ar yr gar Saesnig Packagist.org, mae'r neges rhybudd ynglyn ar y pecyn hyn nid ydy ei hunan diwydarwyd yn wedi diflannu. Felly, dyna ni I gyd ar gyfer fideo hwn. Rhywun wedi llwytho y pecyn i'r wefan gar Saesnig Packagist.org yn llwyddannus, ac mae'r hyn y cadwrfa cysylltiedig gyda'r rheolwr pecyn PHP gyda'r enw gar Saesnig cyfansoddwr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn eich darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach, a hwyl.